Iye, I na kpolo Mary na kpolo ẹguẹ rhiọn gu ediọn na. Ya ni ya. Wa na ni. Ijaje ni a i ti ma vbe mẹ. Ah, mẹ wa vbe wu gha gbe nẹ fosa. Ah, I mean, wẹ sẹtin wu. Mẹ wu gha tin wẹ. Iye, ẹmwata ni khin. Emwi ọkpa erha agbọn na, e vbe te emwi dee, ne imẹ ne fosa sẹtin ru. Iye. Emwi na ghi te ba nẹ, I zazẹ ya. Emwi ne ma gu mwẹ eva, te iran. Ọ sẹ mẹ na tie wẹ, emwa vbe ma vuọn ẹre, vuọn ẹre na. Ẹ na tie wẹ, imi ni unu gu ẹre. Ma miẹn Imose, ma Imose. Imose. Imose ne ovbi mwẹ ghẹ ne Osa sẹ ọse, ovbi iran rrie. Wa miẹn. Ẹ ja mẹ mwẹ yo. I ma ho ne I he eva họn ẹn. Ah, ah. Ọ vbe eva make up na. Ẹ vbe mi di mọ ọkhọ. Ọ vbe make up ẹran. Kaka. Imose ni, ne Osa vbe zẹ ọse ne ọ ghi iran rrie ni. Igho ne u gualọ orhu eva, orhu eha kpẹkpẹ, ne uwa ya mu ẹn ya gha. I ma ho ne ovbi mwẹ rhie ẹre. De uwa ghi mu ẹn ya gha nẹ, ovbi mwẹ gha vbe khama rẹn wẹẹ, te a ghi ho ẹre ne ya khian, ighẹ iran mu ẹn ya gha dẹghe. Iye, ọghe ne ọ wẹ ne ima ya mu ya gha ni, italẹ mwẹ rre evba, sokpan ọkpa nọ, ma hẹ sẹtin ya wẹ ni yẹ. A miẹn emwi ne gie uwẹ lọghọ ra. Ya, Efosa. A miẹn emwi, ọ ma gia yin ẹn te uwẹ va. Kakabọ na. Ọ ma ye, afianma rre evba. Irẹn kpa nọ khin, wẹ ediẹ kukua. Rhunmwuda, emwi na mwẹ, a ya gualọ emwi na mwẹ. Ẹmwata nọ. A do usun igho ne ima. Sokpan usun igho ne uwẹ ta na ni, inu igho? Ẹkpo isisẹ iye igbe. Ọ ma kpọlọ gbe nian. Ẹkpo isisẹ iye igbe. Yọ wa siti a re. Ọ kpọlọ gbe, Efosa. Ọni vbe kpọlọ gbe. Iye, ọna Efosa, wẹ ẹki ne uwẹ gi mẹ na, unu gie na. Okhuo ne gedegbe, okhuo ne okua. Ẹ ne ọ da Osanobua. Ẹ ne wa ghe wẹ te ọ wa ẹghẹ. Uyẹn yi ẹdagbọn ne ọ rre degedege vberriọ. Osanobua vbe ya bọ uwa. Osanobua rẹn emwi ne ọ si ẹvbo ne ọ danmwẹ vbe orhiọn, ne I gu wẹ ne uwa ya gu mwẹ wẹ. Ọ vbe ya bọ uwa, vbe ya bi mẹ. Iye, a wẹ, a wu khọ vbe na, a lere ovbi Osanobua nọ ya bọ ọmwa. A wu wa khuadẹ gbe lere ogie a, emwi ne ọ ye nian. Ọ ghi mẹ na nian, Osanobua ya bọ uwa. Ugho ni mẹ ta ne mẹ na nian. Ẹkpo isisẹ iye igbe. Ọma. Ya vbe miẹn ne iran ru nuẹn vbe akhuẹ nian. Ọma. Ikẹkẹ wẹ ta gba da degbe, a sọrọ a i rhe zabọ lọ ogu. Unu igho hin rre ne ima na. I ghi rhie ẹkpo isisẹ iye isẹn yi. Ẹ, oye, ọ kere gbe na. Ẹkpo isisẹ iye igbe, wa do fia ye eva. Ọ ma khọe na, ẹ, ukpọn mu wẹrẹ gbe. Ọ ma vbe, ọmwa ne ọ gualọ emwi, ẹ, obọ tan sẹ. Ẹhẹn. Vbene ọ ghi ye na nian, mẹ gha rhie eha ba ẹre. Ọ ma ye na wẹ nọ, iwinna nọ ma vberriọ. Wẹ mẹ nian. Na wo. Ẹ ghi he eva họn. Ẹ o. Ẹ ghi he eva họn, ẹ ya mwẹ yo. Ye, sikọ fẹ mẹ ghi kọrọ ya fẹ mẹ rre evba. Ya o ma vbe ne unu gualọ yi. Evba wẹ na o nọ ma, a o nọ ma. Ẹmwata nọ yi mwẹ. Ẹmwata nọ. Uwa wẹ. Ẹ vbe gie unu kpa rẹn. Ẹ o. Ọmọ khian wẹ. Avbe ọ si uwẹ ni, wa khian gba vbe ya wẹ ni. Ẹ vbe khama iran ghi mẹ ọgiọ. Ye, mu Efosa wan, mẹ ọ khian wẹ. Ọma, mudia, I ya rrie vbe. Ọma. Kọrọ ni, I ka rrie ẹkpo isẹn vbe isẹn wẹ ni, I ya rrie. Ọ do kẹ eha. Ọ do kẹ eha. Ọma, I de vbe. Ọma, italẹ mwẹ rre ma sọn, a da lovbiẹ. Efosa wan. Ma i zẹ gbe ẹre. Mẹ, ọ kpeda wẹ kevbe rrọọ sẹ, I ghi ya mu ẹre ya igọ ẹre, I viọ obọ kọ ye emwi. Ọ ma wẹ rre na, I sa, I balọ ẹe. Ẹzẹ. Ah, mẹ ne ọ ga. Ah, Mose, vbe ọ ye? Ọ ye ẹse. Vbe wẹ ma dẹ ye ugbo mwẹ na? Ẹ, ọ rre owa, vbene I wa vbe rẹn wẹ vbe ẹre na. Kọ, iran ya wẹ ne Osa la ẹvbo ebo, ọ wa ya mwẹ wa dee. A le evba vbe sẹ evba, ivbi iran ya wẹ ọ rhie okhuo nẹ vbe odọ nii, ghe ọ biẹlẹ nẹ. Mose, ne I ke khama ruẹ wẹ I ru ẹmwẹ ruẹ. Ẹn? Mose, I ru ẹmwẹ ruẹ, ku eyọ mwẹ re. Ne u gu mwẹ rhie ruẹ gha rrie Ẹdo ne iran kpe ruẹ wan. Avbe fua ruẹ na, ne I dọlọ ẹre yi. Ẹn? Ne u de wan, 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 wan. Enosa ne uwẹ mudia khẹ na na, Enosa ẹ tọ khian rrie ruẹ. Enosa la ẹvbo ebo nẹ, ọkhọ nọ vbe rre, ẹ vbe rrie ruẹ. Mẹ họn uwu evba ban. Vbe iye vbe guan vbe imẹ khian dee evba ban, wẹ ọkhọ rẹn otọ gha yan ba khun, ne ovbi irẹn rre ghẹ rrie ruẹ, wẹ iran mu ruẹ ya gha, a i miẹn ikpia ya fẹ ne ọ ma miẹn ruẹ eban vbe ẹvbo na. Wẹ irẹn kue ne ovbi irẹn rrie ruẹ yeye. Ẹn? Mose. Ẹ ta yi. Ẹdẹgbe try, ẹgibo ẹdẹgbe de kan mwẹ. E by force nọ a. Gẹ, ọkhọ ne u guan sẹ na ya sa khuẹ. Na rhie mu Ẹdo ba Ọsẹlu, I kue yọ wẹ re, I tama wẹ nẹ. Degbe nonsense na na khin na yi. Mose, Enosa de do rhie wẹ, Enosa bẹlẹ nẹ vbe odọ. Ya vbe to ghe ma wẹ a. Ne u gi mẹ eva koko arrọọ. Lele mwẹ a rrie Ẹdo ni dọlọ wa agbọn yi. Esimẹnti mẹ khian vbe Ẹdo. Wẹ a miẹn dẹpọ mwẹ. Gu mwẹ rrie wẹ a rrie Ẹdo ne u gu mwẹ kpe wẹ wan. Ẹfua wẹ na, ne u gu mwẹ dọlọ yi, ne u Mose. Ẹ? Ẹ ne u do tota igbe emwa, ne u do frustrate emwa na. Mose. Dayi, I wẹ ne uwa dayi. Gẹ, I wa warn wẹ. Ẹ, nonsense na degbe try. Ifa degbe la wa na. Degbe try nota na, degbe try. I warn wẹ o, I warn wẹ. Ọgbẹni ne ọ tọba sama vbe ọna yi. Ọse na fan nọ yi, imẹ to wẹ. Tuẹn kuẹ, ọ vbe rẹn tuan mwẹ. A khama wẹ ne Osa, ọ rhie okhuo nẹ. Ọkhọ ne ọ rhie okhuo, ya ye mudia khọ ẹre. Ọ ma kan wẹ, I kue yọ wẹ ẹre. Arowa. Arowa o. Oye. Yi, Efosa. Oye, Enogie. Oye. Oye, sẹ egbe o. Oye, ma. Edia ya vbe wo. Ige. Ọghe ne u gi ma ẹre dẹdẹ, ne u gi ni. Ige do khama gi ma vba nẹ. Ma wẹ nẹ, I wẹ te ima zanzan wa, ima gele guọghọ, ma eha ọ wa lovbiẹ kẹ. Mẹ ma ghẹ Imose vbe rre vberriọ ni. Ah, brother nọ sa rre emwi o. Wẹ ya yi wa gele wẹ. Ya sẹ na gbe imọto na la imoto, I wẹ ma eha ọ guọghọ, ima gele guọghọ gberra ọgboloko. Iye, Imose, ọ vbe do ya eni irẹn ma wẹ wẹ, ya vbe mu irẹn ya gha wo. Efosa nọ ga. Ọ do ya eni irẹn ma wẹ wẹ, ikpia vbe mu irẹn ya gha. What are we saying? Oha gie ẹse ke ni ye. Ya, ne ọ ba gbe egbe tie a. A miẹn egbe vberriọ. Ọ ma, a do kha vberriọ. Wẹ wẹ, a wẹ evba ro ne ero, a ro ne ero. Vbene a vbe rria vbe ya. Ẹ, a ghe ne ọ kẹ vbe ẹdẹrriọ. Ne ọ kẹ. Ẹ i re do rrie, ne imẹ kan ya rre ne ọmọ ya gba vbe na. A i vbe avbe tile, dọ vbe avbe kolo ọkpa. Obọ eha ne ọ kẹ. Ẹ, obọ eha ne ọ kẹ. Emwi rhọkpa ẹre la. Ya, I believe wẹ ye. Mẹ ma rẹn ne ovbi a ti. Ah, wẹ ye kpe mu mẹ na. Emwi rhọkpa ẹre la. Iye no gi. Gu ẹre mwẹ. Ọ ma ye, zẹgiẹ o. Efosa nọ ga. Efosa wan. I ma tọ gie o. A wẹ vbene ikpẹdẹ otọ rhie ikhuo nẹ. Ọna ikẹ. Ah, iye, ọ wa gba ọga ẹre nọ. Ah, igho na, ọghe ọgbọn wa nọ. Ọ ye mwẹ wẹ brother Musa, ọ ghi na kẹ obọ. U ta gbe. Ii, ọ na mọ. Ọ ma ye, mianmian o, ẹdọghe, unu na vbe a gha rrọọ. Efosa wan rre, jẹnẹ ya tie mwẹ. Imẹ gba agreement vbọ, I wẹ, I vbe. Mẹ mwẹ ubi a tie wẹ ya. So, ukpọn nọ ghi mwẹ. I na ka ta, ẹgie eva họn. Eva họn yeye. O, ivbi a la ẹdin didi. Avbe ne emwi nọ khẹke o. Wẹ de fẹfẹ ma yọ ni, so kọfẹ ma ye kọre. Ọ ma do kha. Kọre, ọ ma o. Ẹhẹn. Wẹ, te a ma na wẹ te a fi obọ ya o. Vbenian, kẹghẹ, ya kẹghẹ ebo rre. I khian tama wẹ, ikpia ya wa lovbiẹ kẹ. Ọ gha wo oghe nọ, I wa ma nọ do vẹ. Ọ gha vẹ emwi owa, ọ rhie. Ọ gha vẹ emwi owa, ọ rhie. Tama, tama. Mẹ. Ọ na yi mẹ, ọ na yi mẹ ako. Vbe obọ ye mwẹ kun rre, vbe obọ ye mwẹ kun rre. Vbe obọ ye ne Osa kun rre, vbe obọ ye ne Osa kun rre. Igho ghi yọn khian sẹ. Wẹ, te ya khian lẹ ka ẹre. Ẹyẹn gha lẹ, ọgbẹyẹn gha lẹ. Mẹ dekun. Mẹ ne ọmọ si igho. Ẹ ọ gha ya rẹ ke ghẹ, mẹ ne ọmọ si igho. Ọ sori. Yellow Zaloga. Good to see you. Amen o, erha mwẹ vbe je. Ọsẹ ne u khian na vba mwẹ, u khian ya ru wa ya re. I na wẹ te u khian gbe ebo miẹn okọ. Erriọ nọ. Okọ mwẹ okọ, oki igho, okẹ ẹfe. Erriọ nọ. Oku ma ma gbọ, witọ ma gbọ, na wẹ u khian gbe ebo miẹn rre. Bless you. Bless you. Hey. Wẹ, ẹ nu ya viọ gi iran ya wẹ sẹ khian. Igho. Wọn ma vbe rhie ne emwa vbọ nian, ne iran vbe ya gbe emwi kẹ vbe ebo rre. Ẹ o. Settle down nẹ, ọ mwẹ ẹkpo ni dẹlẹ emwi yi mu rre, na a ya gha. Ya i rre do tuta yi ba ivbi emwa na, ne ọ rhirhi a tuẹ ọmwa avbe ọ wẹ ne wa da yi. Yes, Alaga. Amen. Good to see you. Good day. Na make na we go look ọkpa yi mu wa. Iye, a i sẹtin. Ẹ o. Iye, na wa re na wẹ ma miẹn ọfọmwa mwẹ. Emwa ne sẹ gbe ẹ. Emwa wẹ vbiẹ na, ghẹ na vbe a rhie igue, ọ vbe gua mwẹ gbe o. Iye na. Ọlọghọ, the weather is hot, man. Iyayi uwẹ, iya dun ma mẹ. Mẹ degilẹ nẹ. Wẹ ma, mẹ vba nu wẹ gualọ na. E otọ kpa kherhe. Itan ọdọ ma khian ko ke a rhie igue. But, I mean, you know, ma ghi vbe look at Ẹ o. Amen. Aye, baby. Ọma, wẹ a rhie uko ni wẹ, iran khian lẹga. Ya vbe ya ghe ne Osa re. Osa igua na khin na. I, Osa rẹn te gha ma o. Te gha di ne odẹ nu, ọ gha ma Osa rẹn. Telephone ọghẹ ma ye. Tọmwa ke na ye otọ nẹ. Good to see you. Look at you. Look at you. Come here, come here, come here. I miss you so much. Good to be home. Iye wẹ gbe do vba wẹ. You know what? Lare, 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 lare. La wa, la wa, eh? Ghẹ. Wa kura wẹ ya rhie fu wẹ. Wẹ ku fi bata na werriẹ. Ghẹ, ẹ do miẹn na. Ẹ biẹ emwi rhọkpa. We have everything. Ivie emwi ya ghe. Fi werriẹ. Fi werriẹ. Ẹ wẹ bo ma gbe. U gha vbe fi werriẹ na. Iye mwẹ, ise evba nẹ ban, rhunmwuda ọ gha họn eka do miẹn ọnẹ kevbe do miẹn okhuo vbe nọ, ise evba nẹ ban. Ọ gha ye vbe nọ. Galawa, galawa. Iwẹdẹ Nigeria na tọn ẹn. Ah, iye. Fe bo khian. Iye wẹ bu ire mẹ. Emwi ne I tama ruẹ wẹ, igho ni mu igho ye, I mu si uhunmwu ni rhie ẹzẹ vbe amwẹ. Ne ọ miẹn eke na lele mwẹ a rrie ẹvbo ebo ne ọ do gha ibiẹlẹ mẹ, ne I miẹn eke na miẹn emwi ne I zẹ igho yi. Wa ta na, te u guan na ẹko vbọ so. Te u guan ẹko vbọ so, Nosa. Dọghe nọ hin wẹ. Uwẹ ne u ta ban wẹ u kha ya mu igho ye imosi uhunmwu. Ọ ma sẹ, ọ ma kpẹ sẹ. Ẹmwata. Ọkhọ, ọ khian họ yọ ne u ya ta ni. Ah, ah. Iye. De ne uwẹ ta na re, ọghe ne uwẹ ghi yeye, ne ẹkpo ma rhie a de wẹ u ku eni rre imosi. Ẹ wẹ yeye. Igbọfiotọ khian vbe lele ugbo vbe ẹvbo na, uwa u ku eni rre imosi. I vbe ye ẹvbo ebo rre mwẹ igho obọ mwẹ nẹ, vbe gba uwẹ, uwu ye vbe ku eni rre imosi. Iye, ẹga do bọ muẹn, ẹga bọ muẹn rhunmwuda ẹre, ọ nọ rẹn gha nọ wẹ, erha ikhuo iyuẹ ni erriọ wegbe a. Mẹ ho na wa bọ mu mẹ. Mẹ wa ho na wa miẹn obi mẹ, wa na wa bọ mu mwẹ. Ọni mẹ wa gualọ. Ọni gualọ Nosa, I ho na bọ mu mwẹ. Mẹ ho na miẹn obi mẹ rọ. Iye, ọ ghe uyi nọ, uyi ho ni rhie mu, ẹ na do khama ya rhie imosi. If not, iye te mu imosi ke ma rrie ẹvbo ebo, ya mu ẹsẹ ẹvbo ebo, I ya wẹ court marriage, ọ nọ kue vbe ugbesẹ na ye na. Ohan gu ẹ danmwẹ, danmwẹ guẹghe, danmwẹ guẹghe Nosa. Ọ ma ye, I ya tama ọtẹn erha mwẹ. I khama rẹn nẹ wẹ I ho ni rhie imosi ye owa zẹ vbe amwẹ. Ọ vbe ku yọ mwẹ re nẹ vbe tama mwẹ wẹ iran gha la orhẹ ẹgbẹ. Vbene ọ wẹ iran gha la orhẹ ẹgbẹ ni, ọ gha ghi la orhẹ ẹgbẹ nẹ, mẹ mu egbe ne iran ya rhie imosi. U ma na ghi rre, I gualọ ọmwa vbe I ya ya ru iye vbe ẹdẹrriọ ni. After all, a khian pay bride price ne ẹgbẹe mwẹ a khian nọ, iye na khin kẹkan a khian ta ẹtu mwẹ ne uwa ru owa. Vbene imẹ na rre agbọn na, u ya ya ọmwa vbe ru iye. Ne ọ khian ota ye aga vbe evba, ohan gu ẹ danmwẹ, ohan gu ẹ danmwẹ. Ugbẹn vbe uwu yo. Ẹ sunu. Ohan gu ẹ danmwẹ, ohan gu ẹ danmwẹ. Ke ku wẹ, ke ne ọ khian wẹ, ke emwa ni khian ota vba, odọ ọkpa gha ye uwa ya la. Danmwẹ guẹghe, wa ghi mu ọmọ si igho. Danmwẹ guẹghe, wa ghi mu ọmọ si igho. Ọ bugbe tie aro. Ọ bugbe tie aro, rhunmwuda uyi ne imẹ wa mu yọ wẹ egbe ne u ma ho ne u mu na. Ẹmwẹ emwi ọkpa ne uwa ta, ẹmwẹ emwi ọkpa ne uwa ta, I ta nọ, I ta nẹ. Wẹ wa khẹ ẹse. Gala wa nian. Ẹ o. Ọmọ, ìwé ọmọ, agari. Manidaga, you are following me right now to Ọvbokhaegbe mwẹ. Iye kue yọ nẹ. Iye. Ọvbokhan otọ a ya ba hun, irẹn kue. Ọ wẹ rre ugba yin vbene irẹn ta vbe asọn, irẹn ta vbe avan, irẹn kue ne ima do gie ọmwa. So right now, I tie Ọkaegbe mwẹ nẹ, ọ wẹ ne I rhie wẹ lele egbe rre. So every other thing must be done. Te imẹ rre do rhie wẹ, I rhie wẹ rrie ẹvbo ebo. I want to settle down with you. So iye mwẹ rre o, ọ ma ghi rre o, irẹn ọ ghi rẹn, we are going to get married. Musa, concerning the marriage, I get forget on me, I lele mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo vberriọ. No, no, no. Te I rre do rhie wẹ zẹ evba mwẹ, you are settling down with me. I am paying your bride price and you are going to be my wife. Legal wife. De iye mwẹ ma rre. Ẹgbẹe erha ọmwa, a na kha wẹ, erha ma rre, ọ erha wu nẹ, ne ọ ghi zẹ lele erha vbo, ọ ne ọ ghi sẹ egbe. Ẹgbẹe iye ọmwa, a wẹ iye uwẹ wu nẹ wẹ, ọ ne ọ ghi iye uwẹ vbo, ọ ọmọ ne u ya zẹ iye. It's not important to the wedding. Are you in or not? You are in. So let us go. Ya khian. Emwi rhọkpa rrọọ. Ye Nosa, ọ wu uhunmwu ivọ ọmwa sẹ ọkpa ọdunmwẹ. Ọ kpẹrẹ mu ta sie, ọ vbe ke na khẹ mu ugbo sa ke rhie iyan tọn. A i khẹ mu ugbo ma na rhie iyan tọn. De emwi ọkpa ne ọ mobọ sunu ne ọ rre ototọ ẹmwẹ na na ne u ma na kue ne Osa rhie okhuo ne ọ rrọọ orhiọn ghe Imose? Ikpia ta vbe ẹvbo na, ikhuo tae. Ẹne Osa ke kpa gha rrie ẹvbo ebo, ọ ke kpa gha rrie ẹvbo ebo. Iye ka sẹ fẹ ni, emwa hia fẹfẹfẹ na ta, uwẹ rhunmwuda gba otọ ayaba. Ẹne Osa na vbe do ke ẹvbo ebo rre now. Uwẹ vbene u ta vbe ovbi ẹre, ọ ye ye vbe avan, wẹ i kue ne Osa rhie okhuo ni, wẹ mobọ rre ototọ ẹre. Vbe ọ ni mẹ he vbe ẹre na? Ẹmwẹ wẹ sẹ, emwi rhọkpa i sunu, ma vbe Imose, ma i mwẹ ẹzọ, ma i gui. Sokpan vbene I tae vbe ovbi ẹre, erha I tae vbe avan, erha I tae vbe asọn, erha I vbe tae vbe imina. Enosa, ẹ si ra mwẹ rhie Imose. Awa. Ọ ma, awa. U te tae, sokpan ọkpa nọ na ghi ye na ni, emwi ya fi werriẹ. Emwi ya fi werriẹ, vbe a ya kha wẹ, iye Enosa ọvbokhan kẹkan, Enosa ovbi ima ẹre nọ, ovbi mwẹ ẹre nọ. Eve evọ na, a wẹ I do rhie ọmwa, ugbẹn I kha ne vbe rhọkpa rre ototọ ẹre. Ma ne egbe ọghe Enosa, ma gha suẹn Enosa ya rhie okhuo ni, ye eke ne a na kha ni rre ugbo. Ima khian lele Enosa ya rhie okhuo ni, de eve a fian, wẹ ne eve fian. Ẹ i wẹ ne I do khama ruẹ. Ọkpẹn na muta sie, ọ wa mu ọmwa ne erhunmwu ne oghian ọmwa. Wọ jaria? Vbe otọ na. Wọ jaria? Vbe otọ na. Uto. Wọ jaria? Ẹ ne uwẹ ta na, ne uwẹ wa guan wan yanghan, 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 yanghan na. A guan vbe unu akha. I tae nẹ, Enosa, ẹ rhie Imose, ẹ rhie ẹre. Mẹ ọ biẹ Enosa. Enosa si ra mẹ rhie Imose, ẹ i vbe agbọn na. Ọ kha na rre. I gha wẹ ne iran rhie vbe agbọn, iran ya rọnmwẹ egbe emwi, iran ya rọnmwẹ egbe emwi. Ẹ agbọn na ya kha na rhie ẹre. Awa, otọ na vbe ẹvbo na. Iye Enosa. Eh? U rre dian? U rre dian, eh. Kọ ye. Kọ. Yo. Ẹgui ma rere rre. Moto mwẹ te wa zin mu evbo dọ. Oh, ai ju ẹvbo. Ibiẹka na do gu mwẹ rua na, wẹ ne iran ikpẹ. Ye uwẹ a gẹgẹ gu mẹ guan rhunmwuda mwẹ birthday ni ma vbe Osaẹn rre. Bẹghe wa Osaẹn. Rhunmwuda ọmwa vbe rrọọ nia. Rrọọ nia. Ne a ma kha mu wẹ vbe ẹvbo na, wẹ ko vbene uwẹ ya kpa rrie ẹvbo ebo. I ghi kpe uwu ma gha lovbiẹ ke Imose. Ne a ma kha mu wẹ. Iye Enosa, u vbe rre. Ọnii sẹtin sunu nẹ. Ẹmwata. Imose mwẹ, irẹn ẹse etu ne ọ rrọọ uhunmwu. I gba ẹtọ ẹre ghẹ gian mẹ. Eni ya ya mwẹ yan ẹn tie dandandan wẹ okhuo ne ọ gu mwẹ ya yin nọ zẹ vba mwẹ. Ọ ghe wẹ ọ fi owẹ ye dian, ọ fi owẹ ye dian. Ẹ sẹtin rhan wẹ ne okpia vbe imẹ ẹtin vẹn bọkọ ẹre. I wẹ ehọn odẹ ne imẹ a bi wẹ, I wẹ iran mu mwẹ vbe oghe. A, mẹ to oghe ọkpa ne ọ vẹ. I ma rẹn ọsẹ ọkpa vbe Imose na. Emwi ọkpa ne imẹ hia khama uwẹ wẹ, wẹ gha ghi so, wẹ gha ghi so kene Imose ye, wẹ ya nẹ Imose. Imose gha miẹn kue, ọ gha rọrọ khọrọ. Vbene ọ ma na miẹn kue, ọ do vẹn ẹbẹ ẹvbo ima. Ọ gha vẹn ẹbẹ ẹvbo ima, I fọn obọ ẹre nọ, ne u ya rrie. Iye, irẹn wẹ u ma ru ẹmwẹ Imose wu kue ne rhie ẹre. Ẹmwẹ ne uwẹ ta na, ẹmwata wẹ ta mẹ, mẹ a ọghe uwu ọmwa mu wẹ ya ta. Ọ ghe mẹ ka khian, mẹ ka to ghe ne ọ vẹ vbe ẹvbo na dẹ. Ẹ o. Ẹhẹn. Emwi ne ọ ma sunu mẹ ta, ọ wa sunu. Wẹ gha ghi sẹ kene Imose ye, wẹ nọ rẹn. I ka vbe tama wẹ ban, deghẹ ọ ghi kha wẹ, ọ gha ghi miẹn kue, ọ gha rọrọ khọrọ. Vbene ọ ma na miẹn kue, ọ do vẹn ẹbẹ ẹvbo ima. Erha vbe ya sẹ ẹre nian, ọ gha vẹn ẹbẹ ẹvbo ima nẹ, I fọn obọ ẹre nuẹn ne u ya rrie ẹre, olóhun gbo. Ọ gha miẹn kue, u sẹ a. Ọ ma miẹn kue, ne ọ do vẹn ẹbẹ ẹvbo ima. Ọ mẹ te vẹ ẹbẹ ẹvbo ima, u fọn obọ ẹre ma wẹ do gie ọnrẹn. Iye, ide, ide ya mẹ tọrọ. I tae na wẹ rhie ẹre, na wẹ rhie ẹre. Ọ gha gie kha ghe, oghe nọ ghe, ọmwa kpa ma dolo vbe ẹke. Ọ wa họn, ọ wa si ẹre, ọ ghi rhie. Mi gbinna ọkpa ne ọ khian ke odọ rre. Mi gbinna ọkpa ne ọ ke odọ rre. Ọ ghi fian o. Wa rọnmwẹ egbe mẹ tare. Wa rọnmwẹ egbe. Imẹ khian rhie asọn ba azan. Da wẹ mẹ rọnmwẹ egbe. Rhie asọn ba azan. Ọ wa fian o. A guan ẹhọn, ọ gbọ ọmwa sẹ ọgie uwu. Vbene I tae, ẹdẹgbẹdẹgbe. Ẹhọn ọghe mwẹ ghe ne Osa. Ọna ghi nọ. Ọna ghi nọ. Ah! Enosa o! Ibose, ta nian nọ wẹ na, wa do rhie ewanniẹn mẹ. Wa do rhie ewanniẹn mẹ, rhie ewanniẹn mẹ vbene ọ ya sunu. Ẹ deba ẹkpo. Mose, ne I ya kpa gha rrie ẹvbo ebo. Wẹ a vbe lovbiẹ ẹkpo ẹre ma. I want a yes or no answer. Answer me! Ah, it's obvious. It's obvious. So, ẹmwata nọ, eh? Ẹmwata. Nosa, rhie mwẹ. Ọmwa dọkpa na ru owa vbiẹ. Ebe keso na gbe ẹkpo la owa, iran ya gha nọ. Iran na mu mwẹ ya gha. Mose, listen to yourself. Danmwẹ ẹmwẹ ne uwẹ ta vbe nọ. Ikpia na gbe ẹkpo bu uwẹ la owa, iran na do mu uwẹ ya gha. Mose, a nọ wẹ ọta na. I de telephone gua, ma de gua. Ude gu mwẹ. Ma vbe uwẹ guan, vbe uviẹn a ma guan. So why did you refuse to tell me? Ha! My mother was right. Ọmwa gha mu mwẹ, ma ni lose wẹ. Ne vbe ya tama wẹ phone, wa do block mwẹ. U ye do kpe na tie wẹ. Na wẹ mẹ ya tama wẹ. Na vbe change mind mwẹ, ma i ta. Rhunmwuda I gha ru wẹ anytime ne u ya la Nigeria, anytime ne u ya rre, I tama wẹ face to face, make you now understand, say. Usẹ wọ wo na da nẹ. Ẹ wọ wo na da nẹ. Ẹ wọ wo na da nẹ. Kpaegbe, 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 ye nọ wẹ ọta na, ẹ na diguẹ ye, ẹ diguẹ mẹ. Mose, la wo kpaegbe, kpaegbe, ye nọ wẹ ọta dee. Mose. Yes, wetin iran mu wẹ ya gha. Understood. Apart from iran ni mu wẹ ya gha ni, u lovbiẹ ke okpia vbe ekere na. Mose, wẹ vbene ẹbu ẹvbo ma na to wẹ. Ya wẹ ne u vuọn, a vuọn. Wa te vuọn yọ. Shit. Mose, u gbe mwẹ. Mose, u gbe mwẹ. Ah, oh, na da mwẹ. Ọmọ, ma miẹn vbene I gu wẹ guan sin. Ọnọna na, osorui ẹre ọ rre uwẹ re. Aro eva miẹn ude mwẹ ọkhọ. Ọ ma ke na, ude kan vbe ọ gberra ọkpa ni wẹ na. Wa i wa sẹ evba ni, u na i sẹ owa ẹre, onurho, u i rran ẹn. Ka sẹ evba nẹ, ọ ke rran ẹn o. Ka sẹ evba nẹ, wa i wa sẹ evba, u i rran ẹn. U ya viọ onurho, u ghi na erhunmwu yọ wẹ vbene u ho ne ọ khian rẹn. Kọmwa kọmwa ne ọ ghi rhirhi si owẹ gberra orhu na, emwa mwa khian ya rẹn ọke. Lahọ wowo, u vbene I khare, rhunmwuda emwi ne ọ ya suẹn mwẹ mwẹ, ẹmwẹ te kẹkẹ rre. U vbene I khare o. Ọmọ, u vbene I khare, enikaro kpa sẹ yọ nẹ, enikaro kpa sẹ yọ nẹ, ọba ẹtẹ mwẹ na ba giẹ. Owa, eva, eha, enẹ, isẹn, eha, ihinrọn, wẹ wẹ na, wẹ ọsẹ na. Ọmọ, I yayi ighẹ ọmwa vbe rre owa vba. Ọmwa vbe rre evba, e David wu ne ọkpa rre owa vba. Dẹnẹ ikpeghe ọmwa vbe rre evba ni, ọ wẹ nuẹn nẹ nian, vbe bọ ye joji khẹ yi. A khian, ya gbe, Imose si mwẹ mwẹ nẹ. Imose suẹn mwẹ, Imose gha vbe rẹn ghi mọ ọmọ si igho. Wẹ gha khian. Irẹn gha miẹn ghi mu ọmọ si igho. Sokpan ọkpa nọ, wẹ wẹ ọmwa vbe rre owa vba o. Ọmwa vbe rre evba. Kọmwa kọmwa ne ọ rhirhi si owẹ gberra ẹre, evba mwẹ a ya ruẹn, ọ vbe mẹ wu. Ọ vbe mẹ gbe ikian, ọ ke wu. Gha khian, gha khian, ọ wa ya nuẹn. Ẹ ti mu ọgọnmwẹ. Wẹ sẹ o. Gha khian mọ. Ebusa, vbe ọ khin yi? Eo, eto ya kpita wẹ, vbene ọ wa khian kha wẹ, vbe ọ de ne odẹ ma gua na, wa mu de ne odẹ ma gua na. Ẹn? Uwẹ Enosago wẹ, ẹ sẹtin rhie Moses zẹ vbe okhuo. Iran gha ro wẹ egbe ne obọ ma na sẹ ọre nọ. Enosa do ye ẹvbo ebo, ọ do rre vbene u kha rhie ta. Vbe ọ khin yi? Wẹ na gha Osanobua ne ọ ye ọmọ ne ọmwa. U ma ye wẹ a gha rhie ọmọ ne ọmwa biẹ. Eo, uwẹ na gha Osanobua ne ọ wa rhie ọmọ ne ọmwa. Ah, vbene a rhie emwi wẹ sẹ, ọ ma sẹ ne a ya kha wẹ, u ye khuẹrhẹ. Ọ ma sẹ. Sare, unu ẹ na. Olẹzọ ma rhie abe, a la ma ghi gbo sẹ. Mẹ wẹ ye obọ ya ka unu na. Ẹhẹn, do akọkọ a kha wẹ, emwi ne ọ ba yan fi ukpẹ yi, ọ fi ye rẹ. Mẹ ne Osagie tọ wẹ rre obọ kan na. Mẹ ne Osagie tọ wẹ rre obọ ya mu. Wa gbe wa. Mẹ ghi tama uwẹ na wẹ, ogie ọmwẹ ni, I ma duẹ. Uwẹ o, uwẹ ma o. Enosa, ugbẹn vbe ọ ghi ke ẹvbo ebo rre, ọ na wẹ, irẹn khian do rhie Mose, ne irẹn miẹn eke na du ugie ọmwẹ, ne iran miẹn eke na mu ẹre rrie ẹvbo ebo. De wẹ do rre do wẹ na du ugie ọmwẹ nia. Te iran ya zọ ẹre lele a, ne ọ na mu ẹre rrie ẹvbo ebo. Yọn aeroplane ne ọ khian la, ne ọ na mu ẹre lele. Mẹ gie ẹre nọ lele a. Ugie ọmwẹ. Wa to ghe. Sokpan wẹ mọ biẹ Enosa. Ọ gha mọ biẹ Enosa. Mẹ gha ghe vbene uwa khian ya du ugie ọmwẹ ni, vbene imẹ na rre evba. Mẹ na ghe uwa khian ya du ugie ọmwẹ ni, vbene imẹ na rre evba. Ọmwa ne ọ wẹ uwu ẹduẹki, ọ i kpa ne ugu ne ugu do. Ugie ọmwẹ ni, a khian duẹ vbe ẹvbo na. A wẹ te imẹ rẹn wẹ Enosa, igho ye wẹ vbe Mose. Irẹn ghẹ ye ẹvbo ebo ni, a ma otọ kẹ obodo iran do rhie okhuo. Mẹ, mọ mọ sigho, mọ guan na. Deghẹ te imẹ rẹn, I ma rẹn, I ma rẹn. Mẹ gha ghe vbene uwẹ khian ya du ugie ọmwẹ ni, vbene imẹ na rre evba. Mẹ gha ghe, ọ gha re mẹ kere yẹn egbe biẹ Enosa. Mẹ gha ghe vbe ọ khian ya du ugie ọmwẹ ni hẹ. Mẹ gha ghe ọ khian ya du ẹre. Ya khama uwa wẹ, odukhunmwu tọlọ egbe ghe, ẹ otọ. Wa khuo la khuo rrie, ughọre, ọde, ọde, ọde. U ya degbe miẹn owẹ vbe owa na, ọ bia ya giagia kua. Ọhọn oghe. Wẹ wẹ degbe miẹn owẹ vbe owa na, ọ te rhie ne ọ wa fo, ke iran na ugbugbe khian gha gbe yu ọhun. Ugbugbe. Ẹ wẹ degbe la owa na. Imose, vbene I na khama ruẹ nian wẹ ne u sẹ Enosa, wẹ ne Osa gu ẹsẹ ra. Igbo inu wẹ ne u sẹ Enosa, wẹ ne Osa gu ẹsẹ ra. Akhuẹ, owiẹ na khuo ma si ruẹ gberra na. U gha si ruẹ gberra ẹre, ẹmwẹ mwẹ, ẹ gha khian ya rẹn wẹ giẹgiẹ. Okpia ẹ ti sinmwi wẹ, okpia ẹ ti sinmwi wẹ. Ọmwa ne ọ ghi ban unu akhuẹ nẹ, ẹ ti sinmwi wẹ. Ẹ ti sinmwi wẹ yeye. Erriọ khian gha ye nuẹn Imose. Erriọ khian gha ye nuẹn. Khian gha ye nuẹn. Asọn na do kpasẹ yọ. Orhiọn mwẹ ma ye vbe kẹkpu ba ẹre. Ikpa rẹn ban, I ye ke uwa la, I ye ke uwa ni mu obọ dia. Ah, wa bu ẹre ya rrie otọ. Mẹ sobọ wọn. Better for me. Ma Enosa one of Madrid. Ne ọ ma rẹn mwẹ wẹ ne ọ rẹn mwẹ mẹ, ọ Enosa one of Madrid. Orhiọn mwẹ vbo, do kia khu mwẹ. Ma Enosa one of Madrid, yes. Irene. Yes, in Madrid, we have a lifestyle. Uwẹ swimming pool na miẹn, a miẹn uwẹ zẹ vbe Madrid. Yes, that's my baby. Yes. Mo Enosa one of Madrid. Yeah. My dear, you see, I have come to see you because ewẹda na tọn gbe. You only like palera nu kie mẹ. E swimming pool nọ rre uwẹ ba ni ya wẹ e swimming pool nọ rre palera. Ah, no, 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 the weather is fucking hot. Fucking hot. Yes. Nosa. Yeah, uwẹ Nosa one of Madrid. Let me dress you up like a Madridian. A Madridian? What's wrong with that? No, sir. I want to bathe and make you a Madridian. In Madrid, that is how we go. Yes, you are now the queen of Madrid. You are now the queen of Madrid. No! You see, you come my way. When I was in Madrid. No, sir. Eh? No, sir.